4 novembre si dive bashi romanici ko mashka jenske repervasia. Adva si kerto panda taro mile našel 2025 panšto berš, kana tari kroaciakoru i kjeriva, kana sine o deputati velko kajtazi, či vjale sar leskiri dekreti. Ko akava momenti u cavalnula peko sa sto sumnal sar dive romanici bjakoro, kote su isile darhije bashi sakava. Ko avutni neko vrdikikia kadikin sa stije misija palno bashi panšto nevri, тај баши побутер дикива сарадва системско шечина вала пе коворцила проблеми аки Македонија сартај сарди чела орома пално баши романи чип. Историјата ни романи чип си дархија саве со анала бут берша напала, тај о Данијел Петровски шукарка хазери керала меѓе со сакила пелафи антрополошко тај етнолошко сарджала и романи чип ко авутне некобар берша. О Данијел Петровски си антропологот и етнологот са во побутер берша керала бутико родиве баш и романо идентитети, култура, фолклор, традиција. Кола јектар од ова сите и романи чип јакре дархијата и лакири транзиција ко берша ке амари пуф. Кога сине мајпутедер културна активности, англедер кога и керала пе сине о фолклор, англедер кога о фамилие, о јерија, сине ко јекер, англедер кога о пурева керенас не подисави парамич, етерненге. Кога исте малкерена песне о романе селикане гиља или о романе народна гиља, тогаш и керала песне ми романида чип о народу агјаре халило саботало пурано лафи. Кога кава керал ди со пуројек парамич. Ама се веписо акана, очигледно тало дека буд фамилија машкар песта на керена лафи. На кедена песта ва кераја мен киек софра, ракјатете керен лафи, е нормално и тале кога джајато авриал, користинеја хем јаве рада лафи. А мен, мангиндор, мај бутедер те интегрири на мен, това паш-паше, манушенцар, сабе со нахалеона и романи чип, мангиндор това ки етно мимикрија процес, зарате шајте сближи на мен е гаджеске, а мен труди на мен со повише текера Ромена Лафи. Гаджикане Лафи. Ковор от терне Рома Мангена текерен и романи чип, ковор аракена пехем гарба се алеси. Тај дали си јамен проблеми погарите мерера јектаро фундамни елементија баш и преперба екенац јакоро о Петровски вакерел агјар? И си нешто со морате халевале. И романи чип, генерално ки Европа, наштите тоа стандардизација. Соске соски романи чип, тали јек бари гранка, јек баро јерипе, јек баро семејство, коте со преперена килате бут, диалектија, ем теледер диалектија, ем говорна нареча. Од вас со шајте керал пе стандардизација, е романе чип јаке тало ко национално ниво. Значи, амен шајте кера ки Македонија, стандардизација романе чип јаке, ем основно кодификација. Бут лингвистија на штите халјон пес, мачкар пес, тари Македонија, тари Србија, таро Косово, таро тари Полска, тари Чешка, тари Унгарија, ајде телате кера обите керал пе стандардизација ки Македонија. Соске ки Македонија, генерално, орома сарине со керена лафи, шајте халјовен пес, соске, мај буте дер таро рома, ки Македонија перепрена тари адеја Арли група. И Арли група тали ем пуредер група, таро рома саве со дживдинге, акате ковакти панде коренге. Ем наза джабе, адеја група, коте со преперена хемо баручије, хемо ерли, хемо топанлије, хемо габутника не рома, лелита ли основа, баш и литературно романи чип, саби со кергјала хем ко вакти таро втовар дешта берша о Шајп Јусов. Ја халјобава дека и си недостатки, а ки смисла дека бут лафија на не тари баручиско топанинско хем габутника ни говорно нарече, ама се бе пи одва ленапес лафија таро джамбаско говорно нарече, или ленапес лафија таро маджурско, таро приштевачко, или таро ковачко говорно нарече. Нумај и основа шајте керопески Македонија. Сар шајте керопески основа, а каде само шајте керен декрел улога о романе лингвистија, коте со ка ола дефинитивно ка договоренен пес башо акава со кераја лафи, дуито мора и државате правил институти и романе чип јаке, коте со ка негуинел песем, ка фирмиренел пес и романи чип, коте со буд преведувачи а рома, наштите преведенија тексти ко различно начин. Значи, ка женел пес и основна форма е романе чип јаке, или ем тар аспекти, тари морфологија, тари фонетика, ем генерално таро лингвистичка теорија, хем о манушада со качитинен јек терко.
ем о наставникија, ка превединенем, ка преданене чавенге, таро ектерко. Трито бути совелјаните керолпес стало те корамкетари катедра башо филолошко факултетите правопес на настава е романечи бијаке. Туку правопес студиско група по ромистика, сарсуици ко моменти ака на ваќараки ки Хрватска. Ема да тете преданен рома професорија, савесуитали експерите пали романичи култура тај историја, ем те производинен романе наставникија. Одејата ли тринто бутием, штарто бути мора дефинитивно, о Биро за развој на образование ки Македонија, те ревидирнал о аканутне програме, баш и романичип, хем те финансирнал романе учебники, ако те со романе наставники, ка преданен која дала учебники. И управо баш и кедина, ако те со керела бути, баш и байрарибете, англо джаби баш и чибија пано, баш и опотигне кедина ки Амарипув. Јека га јар и сила плова, кериба паш и сара аракелопи и ситуација и романичи бија ки Амарипув. Обаш о лилариба, саве со системско, јека га јар тренуте керо побутер, пано баш и ака ја бути. Осеј до Јашаров си ману саво со јекега јарци ману саво со керлабути пално баши романо активизам сарте култура ки романичип. Дикен кој авутни неко борда ки ја пално сар системско камлапе те керлопи и романичип ки си клана ки Амарипов. И управо баши байрарибате и англоджајба ки едукација ко чибија баши кедина. И сила ресаринте дикел тај тедел парипа сарте конкретно концепти сарте байрарел по чибија таро кедина ки Амарипов. Кола фикирба и консели де Баско Романуш и Смел Демирович, а лемджико констатација кај камлопе панда бути ангажирен пе сао сте холдерија баши кириба бути ко креириба плани програма сар системско течивал пи романечип ки функција баши мајшукар имплементаци. Предизвици околу изучувањето на изборниот јазик, јазик и култура на ромите навистина се големи. Управата во текот на своето 20 годишно постоење настојува на некој начин да ајде, уставно да речам, да уставно бидеме изедначени со овај другите заедници, но овај состојбата е посебно кај ромската заедница, можем да речам, на некој начин алармантна од причина што веќе долго години не успеваме да имаме учебници, всушност нема автори кои би се пријавиле да изготват учебник од 6 до 9 одделение. Пред извесно време гостин ни беше овде кај нас во управата и професорот од Загребочкото свеучилиште Латиф Демир, кој всушност и се понуди да изготви учебници од 6 до 9 одделение, но останува на педагошката служба да распишат конкурс и иако кога би имале автор, многу тешко наоѓаме рецензенти за учебници. Сеј до Јашаров си Мануш, само со 100 дживди па керела бутико едукација кер процесија ко побутер Рига. Август и сар сикамно ки романичим која кава моменти сикамно Палал Македонијакири чипки фундани сикровни праде рами стај камет ки комуна шуто о Ризари. Авго фаре миља ењашелу ењаварде стај паншто шовто сикровно бер. Официјално ки ја сикровни праде рами с хамет. А старгјате сиклопе и романи чип. Дуеја ренцар, дуеја сенцар ко курко. Сар факултативно наста. Те керел си не песадава, тремно и не одадаемо да ја чавенгере. Те храмонен је клил, кај вон мангена. Те си клион оленгере чаве и руманече. Е, котаро наинформириве, бутари дада да ја, храмонгеадава лил, Амари филозофија која дава вакти си не сокао си крилов романичи, о, джанела песе романичи. Е пали буд беша, а старе ге омануша специфика не, а кате кошуто ризари, те гиндине наверчане, тај, а чавела пе тан, баши сиклови бе романичи бјакора, очаве сикаве на будбаро интерес, со зарадла часија си аѓар реализириме со помашкерела деловлен думо е чавенге. Ем те барвал керен пенгери да ја кери чип, ем ко еквакти, ко компаративно методеа,
те сикрон пошукари македониканичи со катремно оленге канаказанки машкарни сикрони. Кабло пете беша сарине, со мангаи романичип, романи кауза, те мангајате кира дисо баши романикедин, те ена јек пан лафи, сарте киро пе бутико лакор англоджајбета и байрариба. Кокава моменти сием буд заруриме таро романе лила, сикланакер романе лила ки романичип, а канаски сиаме салде трин, джико шофто класи, лила коте сушај сикавенал пете дел педерси ко класија. Без гаске е најамен лилата рошовто джико и нато класи, која кова моменти импровизирнала по дерци де бајаки романи чип, вакил Машкар Јавер о Јашаров. Од Олеске трујал бешески програма, сека над камла пете си галопе ки романи чип, те керен коркори програма баш и лаки реализација, вакирала Машкар Јавер Седо Јашаров. Тарвадава вакти, джијав дије, а мен бивак таке најнеамен несавизурали продукција, ко сикланакере материјалија, ја палем лила сиклјове и баске. Музајте вакера да вада кај и раштра о институција на керја аменге. Нити авдиве керела аменге ниса во проблеми. Амен си јам коркорео, ерома дошале баши и ситуација сави со и акана. Ки управали парена, кај камла пе рекомендацијата е мангина, таро саори га баши пошукар кирба бути, коте со камла пи тем, хари попаше сте те кирба бути ко ваздиба и романи чип, ко едукација акор систем. Ромската заедница мора да направи тука напор. Ние пред две години имавме овде една средба со наставниот кадар од ромската заедница и ги замоливме да направат напори да се сплотат заедно да сработат учебници, не да нема. Имаме и лингвисти кои имаат завршено филолошки факултет на катедрата за македонски јазик и македонски јазик, сепак е јазичар и тој може да го понуди своето знаење, меѓутоа сепак велам многу зависи од нас, од нашите заедници, дали овај сакаме или не сакаме. Би требало да се направи напор. Единствено, ромската заедница нема учебници од 6 до 9 оделение со директорката на педагошката служба, кои се навистина пристапни за разговори и во секој момент би излегле во пресред. Но еве, имавме таков проблем, рецензентите го одбија учебникот на, мислам дека да беше на покојниот Трајко, доктор Трајко. Таквите рецензенти, всушност, не смеат, иако се овај пријават како рецензенти, не, да не смеат. Току не би требало да го одбијат тој учебник. Всушност, ако се толку спремни и сметат дека се, ајде да речеме, вични, тогаш би требало на авторот на учебникот да го насочат како овај, да ги острани овај тие грешки. Јас овде го, овај, најголемиот проблем го гледам кај ромите и во ромската заедница. Очигледно нема желба или помеѓу нив постои некое ривалство за да се дојде овај до ривалството свое, нека го насочат на друга страна. Содавање, знаење и со подобар квалитет на своето, на својот настан како професори меѓу учениците. Меѓутоа, ривалството не треба да го насочуваат овде. Нека седнат заедно да подготват еден таков учебник. Учебникот, всушност, е финансиски покриен. Авторите за својот труд добиваат некаде, условно речено, до 5000 евра државата им исплаќа. Посем 5 години повторно тој учебник овај се одобрува и повторно им се исплаќа, така да во моментот може би немаат бенефит, но бенефит не треба во се да гледаме. Ајде нешто да направиме проборно за својата заедница. Ако ние не направиме како роми, навистина што можеме да очекуваме од други да ни помогнат при изготвување на било што. Најшукарчани си ОМОН, о Министерно баш едукацијата е Вигјани. Те правил конкурси со посигати, хем те аракел пе квалитетно кадар са во сука керел лила, нумате ка ол о рецензентија керди манушендра са со си професионалција. Те тега ни шеди кај квалитетно романо бершески програма, пало предмети и романи чипта и култура, вакирала се и до Јашаров. Те керен не са ви иницијатива, со се нашти, те дозволи на аменге, сар со джане и на обуќа джијакана,
Të kërën për projektia, pilot projektia në gjënava so, a kërë i buti e institucija kërë, i oj kam e lapes, ne ka obela da va so a kërën nga që javën povik, putardova karive, ili sar mangjena ne ka kërën, kote so ka shaj, a i si zainteresiri me manusha, te den rakopisja, te kërën për lila, i na samo lila. Nego poezija, nazvanava proza, so te si. A men nasti samo inicijativno, že ne aj ka beša amenge, a men ka kjera amenge, halove, se ma angli trebno te astarelpe kota rostarti, te kjerelpe o godišno planiraj. E palija da va, ama palim ka va kjera numa ekspertija, manuša profesionalno manuša, šaj te kjerenu. Соду и Рига, хеми управа, хемо сиклане сите, а стајало пе по-сериозни кане да робиро баш и англоджаеба, сар педагошко служба, баш и криирба, не во чани сар те реализирал пе сиклана ки романичи те култура. О романе ме дијуме а керге бари роля ко ваздибе и романичи ко авуте неко барбеша. Те вакера о културакор, о чани, па кана кела пе лафинци неки пурани Југославија, та рој наварде што брша накари о медиуме а романе денге бари роля те шете сиклопе а кеја чип. Атиџе Селман, си романи журналистка саво со Бутебер Шенгур Бутикирова синела кои македонијаки ради телевизија ки редакција Бијандипе, па нобаши и романичи тај лакору англоджајбе сарте бувлярива. Јектаро Мајбаро Дејба Зори баши и кериба тај Аракип, а и романичип си редакција Бијандипе ки телевизија тај радио ко публицирамо сервис МРТВ, која и сила шерутни роля ко англоджајба тари романичип, култура, фолклор тај традиција. Кате си ум таро милја и няшелу и нявар дешу ефтато верш, но мангал мандес не бу журналистија, саве со сине кошурута и сине тане тими баш о тешај, со побутер те керел пелафи, ки романи литературно чип, бизот исте мал керен пелафија, саве со силен детаре и авера чибија. Лектори кој два вакти сине Оша и Пјусов, саво сине ауктори е авко граматика ки романи чип, и ресарин таро Матинно блоко, кошуру, пало два емисија, канаем сако дивескере емисија, си не стеара келпе и романичип, те промовиринелпе, те керелпе лави со побутер, те те исте мал керелпе ко сако дивесипе ко романе фамилија. Ковактите Ромиља и Няшало и Нјаварде што берджи Думиља Паншто, Думиља Шовто, емисија ки романи чип, джанас не титлоја, дуруст преводеја ки македонијакири чип се беби со джанин дорка и ки македонијамари тем, и се ромасаве со на пенджарина плидеја кири чип, а мен манглја којек вактите информиринален, тај те сикавален, со полокесте те халјовен плидеја кири чип, тај којек вактите сикловенола. Одолеа мен манглјам те промовирина и романи чип, но ма те исте мал керелпе ко сако дивесипе, тај со побутер те шунала ко амаре роте кај со камела пете керелпе ки романи чип. Омарата ва сине е кутно романо медиум, саво ко Ењаварде што берша, публицирамо керела сине романе Лафи, тај Олендари Клиле вакер туке сао кадрија саве со керена бути, а канако лилјариба ки романи чип, тај лакоро байрариба. Ко журналистија, од тими со керласне бутики, ја кеја редакција, ден ја пло думо, ко побутер проектија баш и сиклјови бе и романи чип. Лендар буте дер улесикав неки романи чип. Шет вакераво шетели бараве Сейдо, Егюлсефа, Олјатев Демир Храмонгјао, Авголав Зако, Иваска Байрамовска, Мустафа Денгја, Шајдипе Денгјарка, баш де Храмонел Пејека, Екроманолав Зако, Кишвецка, Оскар Мамут сине Джено Саво со артеско ргајако Саво Денгја Плу Придонес, Плу Байрови Бебаши, Шутка Фест, Глявен Пегиляки Романи Чип, тај Мирдита Салију и Севдија Демирова Абдулова Саве со Шураргете Храмонен, тај Текрем Бутики Романи Чип, Те Храмонен Лила, тај Текрем Бутики Романи Чип, а је кајекте о Сали Мемет формирингја о Авго Романо Портали ки Амарите. Локесте шајте вакерав кај Сарине со сине котор, тај Сапанда си котор тари романичи, тари емисија ки романичи Бијандипе, тај акана континуирни на прере Сарине, те си гловелпи и романи литературно чип, те керелпе лафи, тај те аракелпе. Шајте вакеравка и емисија ки романичи Бијандипе, си не промотори, тај Сапанда си промотори, е романичи бјакоро саркотортари романо идентитети.
Je kajek plo džanli pa sinelen taj o romane medijumija ple programaja ki romane čip ko agurutno vakti taj o elektronska medijumija, portalija. Džikote je kajek plo dejba zori sinelen taj o projektija sar romanija beceda. Siklovaja romane čip taj ja vera save so oterne Roma taj popure avena sine popaše romane čibija ja trujel so kamlope. Kolotni da kike diken intervju panlo baši Sevdija Demir Abdulova lako roboti keriba, save gandine sila panlo sarte bajrarl pi romaničip, numa jeke ka jar kergem lafi saro terne kamla pe pobuter te kuven ko hramoviva te drabari bi romaničip. Kolotni da kike pobuter informacije diken taro intervju so kergem Sevdija Demir Abdulova. Perša napal kerala butiki bajrari betari romaničip, ko pobuter aspekti, sar žurnalisti, i poterni sar mamši, save se hramonola Lila suiteno șucar ki romani chipem ki averchip. Iam vakiram ke kaka momenti save kuiva i sile romani chipia e retrospectiva tarodva ko savo savi dila kaka momenti arakela pe. Sinjamen tai renomirime gajakoja savi so hramonina sina numa na sarinen sinelen shaidi peti kalen pelila. Kjektar od ola gajakoja sa vosok inspiririn djaman ko od ova vakti te šaj mirate hramonav taj ti kalav milijuas i o rajo šaban iljas. Sa vosok si nektar o avga ko vas u ikavdja poezija akate taj imanuš sa vosok reslja taj telil tan ko renomirime Strugakoro festivali baš i poezija. Ја верли лакола со и калге петагани сине јек ја дуј ко неко бор берша, керена сине пе шајди па те шај тај ти калим пе лила тари лингвистика, о рајо шај Пјусов лилјате и калил есавке лила те шај те керел пе со побуте барвалјол од ова лилјарипе, тај ко по гечи берша, тај те шура керел пе факултативно сиклови бајата ри романи чип, соске ко од ова вакти кој њавар да што берша кера ми шура керала сине ми кариера, сине тај некозом романе ентузијастија са ве со ресле, те овен амбасадор ја насалде баши романи чип, нума тај баши романи култура. Кој мангенате храмонен ки романи чип, Кобор романе гајра мануша се со храмонена и силен тевакера телуикери бе таро побутер мануша. Сека на сине и проблем ко палуни по финансиско арка, да? Ема далески сека не калабе поет по дуи лила, ко акулутно вакти исто ја не ли се применим. Шај тевакера в кај коберш и калина пе штар панч лила, супортеа таро Министериум и баши култура, тари бершескери програма. Нума тај од ова са панда си хари, ки те шај, а мен те, аваки ситуација, те права Амари библиотека. Нума ке рава лафи Амари библиотека, лиленцар Амари повјатар, таро Амари ауторија. Со скечаче о гендо таро лила на не побут таро на джанава шел ја душел, сахно. Англони се овакти, кер јам сине је ке савко адресари, јам етева керав патрин, а на венцар таролилата е авторија кола со си публикуиме, а мари повјате тај безе хаске, од ова на нене саво импозантно нумеро, коли ашајте ашарамен. Те пучина манкуте си о проблеми, о проблеми на неа менде, кола со си јам авторија, кола со джанаја, тај мангајате храмона, о проблеми со амен на неаме на мари институција. Кера ко овел е савки институција са висока овел телал и стадик тари амари раштра, колате ка овен рома, кола со ка ден сама, тај ка керен је ка шужи агенда, тај стратегија, ко борли лако берш ка и ка лемпе таро штембили, тога ни ка овен мотивириме, тај сакала терне кола со храмонина нума гаравена лен pe poezie, tai pe proze, cu fioche. Eu sunt meni baricani pe Star Media Center, să aveți o sila baro, anglo procesia cu vazdi betaro hramoviva. Hem, cu agurtaru sa acava să mă gândite că era cobor urma mangena te drabaren, ili te hramonen ki cip. Hem cobor cu ea eric mangena i averti si ca vende ca șai. Si amen, necozom, поезија кере манифестација кола се не керде. Шајте пена вјек ја дуј ко берше скоро левело,
numai Kerela se ne pe Zori, dela se ne pe Zori, te șai te animini, te Kerel pe animația bașo o poterne. Iektar organizație cu la sobut dela sama, tai Gjandi pe, bași Romanul Liljarni pe, si o barikani pe, tai Kopalu ne efta bershataro existiri pe Gia Kana, sinela șaidi pe tikalil mai butar de șupanș li laso si baro succesi, odova si po, po dui Jatrin Lila Koberš, taj šajteva kjeravka je ktero maj produktivna romane autorja si orametlija Ekrem Jašarov, savo sočače, džiko paluno dive, hramonila si ne, taj mangila si ne tikalil so pobudlila. Kovor hramonila pe kovor mangena i romane čipem kovor drabarena ja hramonena ko romane socijalna medijumija, ja sar romane portalja, sar taj dikiva ko tradicionalna medijumija. Кој утне не кобор да кикја, дикја ни анкета со кергјал јес мејмин, пално баши кобор о рома, мангени романи чип, те лакоро барвалип. Вакера на менге дали мангена тумаре чаве унуки, а те сиклјовени романи литературно чип? Па оја, од ватано мајчин јазик со динджамено девал сар дарба, со ски чиптани мајка. Значи, јек дај исто сар со дала тут пе чаве, далале, и од Олеске вакера и романи чиптани нешто со повеќе хавеа обуча повеќе да разуми некој живото. Значи тегаш кога кереа ти мајчин јазик, ти чип на пример пошукар хавеа од живото да поразуми неки школа кога би јавол сине романи литературно. Те керен лафи пошукарка на предуинено чаведа. Па кереа мен кереа покушинае мате бистра мари мајчин јазик на пример. А мен повеќе ко Аврјал, например, керена лафи македонско, православно лафија керена. Пример, гробија, апенгева кереја, драп. Или, значи, сјамен литературно, амен, бути сјамен богато речнико, само со нас проведина, еле. Изумринела кога на керена лафи Аврјал очаве, очаве на джанена по мајчин јазик. Сар керутне со сјемте, пена, тело семе со Амаро Светано, кереја романе лафи. На кереја по потреба нешто е чавентер гадиканете сиклион со тикнеки градинка дајален со тињан со ски прешколска кова кога ко делки школа то вредно те делни чип и македонско најбар учители е чавеската ни да ој не скро учители со ски секојдневно лејта ни си кавала леда чип романи то е повише ангажириме а ке нарочи тут мен со сиен телевизија, со Тињанина, или кана кала телевизија, со ета не романа и случио, со ске не организири нена. Те организири нен, или јек предмети, неколку романе. А додека тоа те чита нешто, не нема на савќе дела, не нема ја потреба, со тја ми ти рај и не лочи со и романи чип. Те шајте, старнете, шунете, свати нена мен. Па мен гординаја мен одолеја, дека цело народо и силен помаре чибија со керена, а мен да гординаја мен амаре чибија. Мангаја тоа мара и романи школа, мангаја полна дарика тове на мара чаве учиме, керде са, те завршинем песке помари романи чип, мангаја школа товолен, мангаја задоволство товолен, сако по живото ем те мангемпе. И амингите пошукар те жана, сари не су и силен по маро мајчин јазик, а мен да мангаја тоа мен на маро мајчин јазик. Ки школа башка ем плюс кере да трябва те не го инала. Ема врял да кога инем заедно, кога дружинаме негде како друштија било коте, ко саво обкружува и нараклува, секогаш требала те не го инала кола акценти, кола се треба те керален лафи ко романо израз. Бути битно и тано секогаш те изрази намен кога дава романо израз, на те користнава верачи биа помошно средство. Конакретен да кикја, диклен би јанди пе ки македонијаки радио телевизија, коте со кергем лафи пални са сти емисија баш и романи чип, лакро джајбе ко побуте румала, таро побуте раголија, сартај роља. Системско, ко сиклане, тај кобор сиклолапи романи чип ки дајакири чип ко херутни пе. А чуве на маре програма е таро са стутими таро би јанди пе, изитуме са сти пе те дикеамен тај понодирик, те нотикерена маре емисија сарта јека ектове на менцар, джидики пе јавер емисија.